Pangthek thekthe atum Siam Rongpi akulat me kaipichok. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Phelangpi Kheroni Chengbong Men Rongpi arong amekar Siam Rongpi akulat niphai 29 adap porphai 1 ra achitim malomsi labangso kulat otlangno mate pangthek thekthe atumsi me kekai puta kesung kephodet Siam Rongpi pen than pachini pon. Lapen labangso kulat lake hotel lapen labangso hotel along kanahok lakh 1 ra achitim lakh 1 ra suri 50 malom doji pusi than pachini pon. Lapen labangso kulat aphan batai nerkep soselo kanghu puta than pachini pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Jo, kardom. Jo, tove me chui mane tum ta ne dukan bondet pen aphi hem chedamjuilo. Anpar ke baji 1 apor phone nangkorilo. Pare dukan e me chodetlo. Pare me chodetlo, konte kosonlo binlang. Rap un-edetlo si ne pulo he. Pare ne dak ke rong e Men Rongpi arong Chengbong Amputhar. Te nangli laso aduk asai abang e ning matha abang ke dukan e do penta penan awai saren awar sai nangpilo. Jong non abang e ke matong ne kaidutlo. Pare non e kosonlo, pare choklem lang e. Ko-an ba tangka? Dak ke kom nai ta 1.5 lakh ke dopo. Dukan la? Dak ke pine gelamal, chowmein, fast food adukan. Luksan abang ke pine lahai hormu lapen fridge, pare cup, hire, sisa hormu ador sodor so. Pare machine mukha. Siam Rongpi. Siam Rongpi. 1:30 baji apor lo, dukan me cho he. Ke he, hem si do neli ta. Ma phone nangkorilo, son son, dukan me chodetlo. Pare atum ta rap un-edetlo. Pare kachonghu ta batai batailo. Aat bar, no bar bang dolo, hormu nangphai no pita. Pare tove abang e me nangkaipichotlo. Hormu abang e, atumi dik hes e mal bojar kori amna. 40,000 bak do. Pare bad baki aban mal pen pen e 1.5 lakh bak dopo. Pare pine Kheroni Chengbong Men Rongpi arong.